Делера салам-маршалла ду шуьга, лераме телехьовсархой, хьомсара хьеший. Везачу Дала вай цхьаьнакхетар беркате дойла-кх. Вай тахана кху Кадыров Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолчу «Путь» телерадиокомпанин студехь цхьаьнакхетар бахьана ду вай махкахь 10-гӀа май вай республикин куьйгалхочо Кадыров Рамзан-Хьаьжас халкъан эсанан лазаман де ду аьлла билгалдаьккхина ду. ТӀаккха тахана вай дагалоцур бу 1944-чу шарахь вай къам махках даьккхинчу хенахь кхелхинарш а, иштта шина тӀеман кампанехь кхелхина болу вай бусалба вежарий, йижарий, тӀаккха иштта оцу халчу хенахь шен халкъ кӀелхьардакхархьама шен са дӀаделла вай республикан хьалхарчу президента Кадыров Ахьмад-Хьаьжас а, иштта цуьнан накъосташа а, веза а, сийлахь волчу АллахӀ Дала гечдойла-кх царна а, царна тӀехула долчу вайна а. ТӀаккха хӀинца вай долчу студехь лераме хьеший бу, уьш шуна бовзийта луур дара суна Делан пурбанца. Нохчийн Республикин чоьхьарчу гӀуллакхийн министр Алханов Руслан. Иштта Нохчийн Республикин муфтин заместитель волу Сатаев Рамзан-Хьаьжа. Нохчийн Республикин парламентан депутат Дадаев Ризван-Хьаьжа. Иштта «Вайнах» телерадиокомпанин директор волу Елсаев Ӏалам-Хьада. Шу дерриш марша догӀийла. ТӀаккха шу дерриге цу халчу муьрехь Ахьмад-Хьаьжин уллехь, цуьнан накъостий гӀоьнчаш хилла лелла дуй хаьа, тӀаккха вайх дӀакъаьстинчу хенахь халкъана хилла боккха сингаттам шу бӀаьрхьалха хилла бу, и чов шу дегнашкахь хӀинца а ерзаза хир ю аьлла а хета суна. ТӀаккха цундела аша дийцича вайга хьовсуш болчарна а пайдехь хир ду аьлла, тӀехь хьовсур болчарна а пайдехь хир ду, хӀунда аьлча халкъана бовза беза-кх шайн къоман турпалхой. Уггаре хьалха къамел дӀадолош, Руслан Шахаевич, хьоьга хаттар дала луур дара суна, Ахьмад-Хьаьжа куьйгалле хӀоьттинчу хенахь, и вайх дӀакъаьстачу хенахь цуьнан уллехь хилла а ву хьо, тӀаккха иштта Ахьмад-Хьаьжа куьйгалле хӀоьттинчу хенахь хьайн хилла йолу дог-ойла йовзийтахьа вайна, делахь а тӀеман балех халкъ хьалха а даьккхина вайна, цо бинчун мах вайга хадо а луур бац, делахь а цхьа кӀезиг вистхилахьара. Ахьмад-Хьаьжа куьйгалле хӀоьттинчу хенахь, тӀаккха куьйгалле хӀоттале иза шена хӀума лоьхуш араваьлла вацара, шен къоман дуьхьа, шен къам лардеш, къам кӀелхьардаккха араваьлла вара. ТӀаккха суна цхьа хӀума довзийта лаьа вай ладоьгӀуш болчу кегийрхоша. 99-й годехь Ахьмад-Хьаьжа 98-й, 97-й годашкахь и ваххабизмана дуьхьал а ваьлла, къийсам латтош вара и. ТӀаккха вай бу бохуш болу Нохчийчохь эцу хенахь долу Ӏедал поддержка еш нах бацара, тӀаккха вай стенга кхача гӀерта, вай стенга доьжуш ду, вай къоман дуьхьа хӀара пачхьалкх кхоьллина, вай йозуш йоцу пачхьалкх ю бахарх, тӀаккха бандитизм, хаза нехан санна бандиташ бара чохь, тӀаккха нах лечкъош кӀур бара-кх. Эцу хенахь парламентехь бакъдерг, цаьрга массаьрга дӀаала ваьхьар волуш цхьа да вацара, цо парламенте а веана, дина къамел вайна хезна ду. ТӀаккха 99-й годехь иза окончательно хӀара тӀом вайн чубохуш Басаева Дагестане баханчу хенахь, Дагестан къоме ваха а вахана вистхилларг Ахьмад-Хьаьжа ву. Хотя къамел дан дезаш верг, тӀаккха къинтӀера довла ала дезаш верг тогдашний президент Масхадов волчунехь, уьш цхьа а ца вахара, Ахьмад-Хьаьжа ваха а вахана, Дагестане а вахана цаьрга вистхилла. ХӀунда аьлча вай чу а бахана, вай хӀун бусалба дин дохкуш дара? Суьйлаш. Суьйла болчухула догӀу вай, Делан салам хуьлда, вай элчан асхьабаш хьа а баьхкина, иштта чудеана долу бусалба дин вай стенга кхача гӀерташ дара? ТӀаккха жолгий ойла а йолуш, ямарт ойланца арабевлла нах бара уьш, тӀаккха Ахьмад-Хьаьжа ва юьртахь хьовш кхетта, и волчу вахара со, делахь, хӀун ду те дӀаса аьлла. Ша цхьаъ бай ца хилча, ша иза боьхачу хӀуманаш дуьхьал къийсам латтор бу, къам кӀелхьардаккха хьожура, ша ара а ваьлла, Дала мукъалахь, къам паргӀатдоккхур ду аьлла. Цуьнан дог-ойла гуш дара цкъа. ТӀаккха бакъдерг дийцича, эцу хенахь хала зама а яра и. Цхьана семья чуьра, хӀинца вай ойла йича, тыл ю, яъни хӀусамнанег, доьзал берг, хьан единомышленникаш хилла, хьан дог-ойланца дӀахӀиттина ца хилча, цхьана дена тӀелаттор долуш хӀума дац, хӀунда аьлча цуьнан тыл надёжный яра, хӀунда аьлча Аймани, Дала дукха яхйойла, Дала хан яхйойла цуьнан доьзал, Рамзан, Зеламха, тӀаккха Зулай, Зарган, цуьнан доьзал, цуьнан несарш, ша берриге цуьнах тешша бара, тӀаккха цуьнан дог-ойланций бара. Ахьмад-Хьаьжа и некъ хьалаьцна ара волчу хенахь, ша шен семья подставить еш юй хаьара, цундела вайн дагадогӀуш, хӀо республикехь массо а районашкахь охьахевшина ваххабисташ бара, тӀаккха опасно дара, хала дара, тӀаккха муьлххачу хенахь тешнабехк бийр буй хаьара цунна, хӀунда аьлча масийтта цунна тешнабехк бабеш, тӀаккха уллера гергара нах байа бойуш боху ма хиллий, Дала гӀазот къобалдойла церан, Делан мел хилча. Вайна ма-хаъара, гергара нах баьхкира, тхо, Со начальник охраны волчу хенахь, гергара нах баьхкира Хасавюрте, делахь, хьайн семья хьалхалур дара, дӀаюгур яра аьлла. Ахьмад-Хьаьжас аьлла дешнаш дагадогӀу суна. Ша тахана шен семья дӀайигча, ша кхана Ӏуьйранна нахана дуьхьал муха хьожур ву? Буьгур вац. Шен къомаца хир ду шен семья, шен доьзал. Вайн и дийца атта ду, а дан хала хӀума ду и. Вайн хаьа, хӀунда аьлча эцу хенахь тем более дара и хала хӀума. ХӀунда аьлча шех хуур ду ца хууш ситуаци йолчу хенахь, шен семья, тӀаккха шен доьзал именно Нохчийчохь шен къомаций, тӀаккха тахана Ахьмад-Хьаьжа шен са дегӀ ца хууш, къоман дуьхьа, халкъан дуьхьа декъала хилла, Дала гӀазот къобалдойла Ахьмад-Хьаьжин. 1600 кӀант декъала хилла, ну, левоттина, цуьнан некъ дӀа а лаьцна, цуьнан некъ чекхбоккхуш. Дала декъала бойла уьш массо а, Дала гӀазот къобалдойла массеран. Тахана Ахьмад-Хьаьжас битина некъ хӀун боху аьлча, вайна дахар дӀа а нисдеш, вай къам тӀеман хьовзар юкъара кӀелхьардаьккхина, вай маршонга нийса новкъа тӀе а даьхна, декъала хилла ву Ахьмад-Хьаьжа. Иза турпал кӀант, нохчийн къоман кӀант ву, Дала ялсамане хьаша войла цунна, Дала декъала войла. Амин. Дела реза хуьлда, Руслан Шагьаевич, тӀаккха билгалдаккха луур дара суна, Ахьмад-Хьаьжа са гуттар а олура республикехь машар дӀахӀотторехь, бахархой маьрша дахаре берзорехь коьрта декхар, бакъонаш ларъяр берриге болх Нохчийн Республикин чоьхьарчу гӀуллакхийн органашка дӀабала беза олуш дара цо. ТӀаккха Дала аьтто бойла шун, Дала Ӏалаш дойла-кх шу. ТӀаккха рогӀера хаттар, Ризван-Хьаьжа, хьоьга дала луур дара суна, вайна ма-хаъара, хьо Кадыров Ахьмад-Хьаьжин командехь волу хазнех санна дукха хан ю. ТӀаккха юьртахь а, кӀоштахь а бусалба дин декъе а гӀур къа а хьоьгуш схьавеана ву хьо. ТӀаккха массарна ма-хаъара, Ахьмад-Хьаьжа ша дикка кӀоргера Ӏилма а долуш, нахаца вазавала хууш, бакъволу бусалба стаг вара. ТӀаккха цу бинчу кхайкхамашех, хьехамашех таханлерчу дийнахь хӀун масал оьцу ахь хьайн балха тӀехь а, Ризван-Хьаьжа? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الخلق سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Ахьмад-Хьаьжас болийна болуш болу некъ бакъ хилар билгало де дийне мел дели вайна хьагуш ду-кх тахана. Вайн дахарехь, вайн динехь вайн хилаш болуш кхиамашкахь а, халкъ паргӀатдалар делехь а, тахана хӀоттанах ДегӀаста, хилийкх ДегӀастанах ДегӀаста. Цо хир ю баьхна йолу ДегӀаста хилийкх. Цо 10 шо хьалха, 15 шо хьалха дина долуш долу къамелаш тахана роликаш чу, вай телефонаш чу, массо а телевидение хьаьжчи, ма генара гойтина хилла-кх Дала хьуна, ма генара йина хилла-кх ахь йина йолуш йолу ойланаш бохуша, и хӀуманаш дагалий со-кх. Цунна хилахьара ала хеташ йолу ДегӀаста тахана хилла хӀоттана, и ша ма вайна ма хаъара, уггар халчу хенахьа, Ӏилман кӀоргенаш йолуш болу нах шайн чу а совца, тӀаккха говза верг дӀахьа а вахана, оха къоман тӀе бала беанаш дийнахьа, цо ша олура: «ХӀара паргӀато хилча-м шега хӀара кхочур дацара шуна, хӀара муфтил, хӀара шега кхочур долуш дацара шуна, я шега кхачийтур дацара шуна. Шел хьалха кхуза хӀотта 1000 хир вара шуна. Тахана доьхначу хана шега кхечи хӀара. Делахь ша Делан дуьхьа, халкъан дуьхьа ара ца ваьлча, ца волу-кх ша». Ши чӀург йолу мотоцикл тӀе а хиъна, Нажи-Юьртан 12 чохь дуьйна хьан сехьа хьан йолуш аренашка мотоцикл херка атта дуй ламанашка волу стагана. ХӀунда дуьне гулдеш вара и цига, я дарж гулдеш вара, Дела вазнар вацара. Дин некъаш идош вара-кх, халкъан бала идош вара-кх. Цул тӀаьхьа, тхо элира, бохара а доцура, и дерриг через себя пропустить дина, хьал довза а довзина, нах бовза а бовзина, оцу дӀо Западо, оцу дуьненан мел йолу спецслужбаш Ӏама а бина дуй, иштта Ӏарбой маскировкаш йина хьабахкийтина болуш болу и инструктораш. Цаьрга Ӏилма мел ду а хиъна, церан хӀилла мел ду а хиъна, церан харцо мел ю а хиъна. Уьш берриш бовзинчул тӀаьхьа, хьал шен довзинчул тӀаьхьа, хӀан-хӀа, хӀокхаьрга ДегӀаста къам хӀаллакдайта мегар дац. Дера веза кху къоман орцах вала, аьлла, дӀахӀоттина стаг ву-кх иза. Цо олуш хилла дешнаш: «Цхьана стагах ма теша, цхьана стага хьайна гӀо дийр ду», – алий. И ойла ма хила. Болх била ма беззара Далла тӀе била, Делера хьайна гӀо а лаха. Эццера хир ду орцо, беркат. Цо олуш дара иза. ТӀаккха вайна ма хаара Ахьмад-Хьаьжа оцу тӀамна, оцу халкъана юкъе дӀахӀоттана йолуш йолу хан. Хала хан яра чӀогӀа, чолхе хан яра чӀогӀа. Иза тӀекхуьуш чкъор дуй, цхьа чкъор кхиа ма кхиъна вайна цул тӀаьхьа. Царна и гина дац цхьа хӀума. Цаьрга и дийцар вайна тӀехь ду. Хьал довзар вайна тӀехь ду. Иштта хила моттур ду царна. Оцу тӀехь вай чӀогӀа болх бан безаш ду, Ӏаламат чӀогӀа, диц дан мегар дац. ХӀунда кхана и санна дерриг хьа ца даийта. Кхана цхьа кхин гучуваьлча, цунна дуьхьал хӀотта кийча хила веза хьо. Ахьмад-Хьаьжис хӀун дира? Цо оцу гондахь дешна нах кӀезиг биссира. ТӀаккха хӀара санна, Руслан санна болуш болу нах, шайн са а, дегӀ ца кхоош, цунна юххе дӀахӀиттира бахам бахана. Уьш дукха кӀезиг бара. Делахь, болх била ма-беззара Далла тӀе а биллина, Делан дуьхьа араваьлла волуш стагана Дала шен мел гӀо до, гойтина-кх, вайна гойтина-кх аса тахана, имма ша дӀаваха. Цунна дӀавахар, тохара кху элира-кх Руслана. И шайн ден хила хьакъ ма бу, дезар бу-кх цуьнан. Цунна хила ма еза хӀусамнана а яра-кх и Аймани. Цунна цхьа дезалхо, цхьа йиша-ваша, цхьа стаг Нохчийчуьра араваьлла ма вац цкъа а. Мел хало тӀееача, мел бала тӀебеача. Тхо Хоса-Юрт тӀелатча уьш, Аймани дӀаяхьа ца тигнара уьш, гӀур яц, ша мича гӀур ю. И ша масал ма дара, вайна тахана а ду-кх и. Зударша цунна хӀусамнана а масал ма ду. Кегийчарна цунна доьзал а масал ма бу. Тахана цо кхиош долу цунна бераш, цунна доьзалаш шена чуьра а. Уьш а милла а масал эца мегар волуш. Къуръанца, динца кхиош а ма бу. Иштта хилуш дац. Дац, иштта паччахьаш бац, иштта хилуш дац. Дукха кӀезиг ду иштта хӀуманаш. Вайгахь долу хьал дац. Ахьмад-Хьаьжи ша Ӏилма а долуш. Средняя Азия хӀун меттиг ю? Средняя Азия дуьнен чохь хьадис Ӏилман номер один лаьтташ ю, имам Бухари бахьана долуш. Накъшбанди тӀарикъатехь номер один лаьтташ Ховажа Бахауддин бахьана долуш. ШариӀата, тӀарикъата цхьа хазна ю и Средняя Азия. Ахьмад-Хьаьжа волчу хьуьжаре чу водаш, неӀар чу яхна, элира куьг аре ор Мир Ӏараб бохуш, Йеменера хьа а вена, дин дахьаш вена волуш волу веза овлия ву-кх оцу чохь дӀавоьллина, пайхамар цӀийне а волуш, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу овлияна Ахьмад-Хьаьжа чохь волуш волуш, цунна чу вирзуш волу цӀа аьлча-м тамашийна ду, охьатаьӀина ма чу а ца вахалуш ду, готта меттиг ю-кх цо Ӏилма Ӏамийна хилла меттиг. 30, 40 метр яц оцу шинна юкъахь. Чу массо а зуьйла Делан гергара стагана юххела дӀа а хьа а водаш, Ӏилма а Ӏамийна. Цул тӀаьхьа кхин а лекхара Ӏилма а Ӏамийна. И дерриг хьал шена довза а довзуш, хаа хууш волу Ахьмад-Хьаьжина оцу нехан бехол гира-кх цунна, оцу хьабаьхкинчу нехан. Цара хьадеана долуш долу зулам гира-кх цунна. Цхьана хьалхарчу тӀемо йоккха кийсиг яьккхира вайн къомах. Дахарах бохийна нах дуьне мел ду дӀасакхийсина. Кара куьйга ерриг чекхъяьлла, кхача а елла, нехан котамийн кургаш чохь хӀусам-машина Ӏен ма Ӏена нах ара а бовлуш ДегӀастан чуьра. Иштта хаа ма деза вайн, дицдан ма ца деза вай тахана. Цул тӀаьхьа хиллар хӀун ду? Цул тӀаьхьа цо бакъо кхайкхайра, кхайкха ма езара. Аравала везаш хан ара а велара, цхьаъ а дешна стаг ца воллучу агӀор. Масал гойту шегара. Цул тӀаьхьа бакъо дӀакхайкхо а езачу хана оцу халкъе кхайкхам бира-кх цо. ГӀелделла дара халкъ, тишдалла дара халкъ. ЦӀийнех, цӀарах баьхна нах, цхьа бакъонан да везаш бара-кх и нах. Оцу Ахьмад-Хьаьжех тийшира-кх уьш. Тешча хилуш дерриг, тахана гуш дерриг ду-кх вайна. Доллуш дуьненна нохчийн сий даржар ду, нохчийн сийлахь къам хир ду бохуш овлияаш хьадена долуш долчу къамелана, оцу коьрта дӀахӀотта везаш хилла хилла-кх Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан. И некъ дӀабахьа безаш хилла-кх тахана волчу Рамзан, Дала Ӏалаш войла иза. Бакъдар дийца вай, бакъдар аладала деза-кх бусалба стаге. Хьо оцу паргӀатонна чохь хьо Ӏаш хилча, вехаш хилча, оцу некъашкахула хьо дӀалелаш хилча, хазъеллачу ДегӀастан чохь хьо вехаш хилча, хьуьжараш, хьафизийн хьуьжараш, Ӏилман пхьолгӀанаш дӀахӀоттанчу дийнахьа, «АлхьамдулиллахӀ» аьлла, Далла хастам бина, и болх хиларна хам бан беза-кх вай, шукр дан деза-кх вай. И ду-кх сан ала. Иза дукха чӀогӀа хьекъалан ира стаг вара. Юха Ӏилма хилча, кхетам хилча, доьналла деза стагана. Доьналла, къонахчалла деза стагана. И ца хилча, дӀа ца вахало и стаг. ХӀунда вайн пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀагӀо йоцучу дегӀе дин соцур дац, аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Дин чохь саца чӀагӀо еза. И чӀагӀо цуьнгахь йолуш яра-кх. И дерриг дуьне цхьана агӀор даларх, шен бакъонна тӀера вухур волуш стаг вацара-кх иза. Дала бохур хаьара цунна, пайхамар бохур хаьара цунна. Делахь дика ду, кхозлагӀа агӀо хьайолур ю-кх вай. И кхиъна цӀа а, цуьнан дай а, Илсхан-Юьртара Хьажин доьзалшца кхиъна ма бу церан дай. Илес Хьажис махках ваьлла ву, церан бераш, кхеран бераш, Махьмин Моле вара. Жехь цхьаьна а болуш, Илсхан-Юрта Ӏийна ма бу, церан Кадыров вара хьалха Илсхан-Юрта Ӏийна ма бу. Ӏабдул-Хьамид кертахь вина ву олура, эцу Ӏаш Илсхан-Юьртара вайн хьаьший а бу. И дерриге шайн чохь кхиъна, шайн чохь хилла долуш долу хӀуманаш ду церан. Церан Ӏилма дешна волуш волу стаг оха тӀарикъат балха чохь, даиман оцу чохь сецна ву. Ахьмад-Хьаьжа нахана дукха везар, муридашна дукха везар бахьана. И хьенан ву хаар дара, и дешна хилар дара, цул совнаха оха чехкаш зикаре къахьоьгуш хиларий, муридашца эвалла хиларий. И безам бара простой нах эр ду-кх вай, муридайн оцу Ахьмад-Хьаьжас болуш болу. Зикаре къахьоьгуш ма вара, просто дӀахӀуттуш а воцуш, оцу зикаре вада а водуш, хӀума тӀе а догӀуш, асаре а волуш. ТӀаккха и хьал дерриге гуш болуш нахана, иза Дала хьавелира-кх иза, иштта Дала хьавелира-кх иза. ХӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, 100 шера кортошкахь дин цӀандеш эр ду-кх вай, калла доккхуш, цхьацца гучувоккхур ву боху. Иза дин керла дин дахьаш вогӀуш вац, я керла хӀума дахьаш вогӀуш вац. И долуш долу дин калла доккхуш, адам самадоккхуш, адаман шайгара беркат долуш, и даржош, 115 шера кортошкахь, бу-кх Ахьмад-Хьаьжас дӀаболийна болуш болу некъ. ТӀаккха тахана цуьнан беркат, и ша дӀаваха, Делан динан новкъахьа, Делан дуьхьа, халкъан дуьхьа дӀа а хӀоттина, гӀазот а хилла, и дӀаваха. Дала ялсаман чу мулк, даржа лакхадоккхийла цунна. Амин. А тахана цуьнан кӀант дӀахьош болу некъ, иза вайн массарна гуш бу, хууш бу. ВаллахӀи, оцунна улле нисвала хиларна Далла хастам ма бо ас. И сайна вовзийна хиларна Далла хастам ма бо ас. Цуьнга ахь иштта ду шуна, иштта ду шуна аьлла, цо хьадинарчу къамелана ладегӀарна Далла хастам ма бо ас. ХӀунда кхунна тӀаьхье оцу белхан беркат тахана хьагина вайна. Оцу хабарш дийцуш наха оха халкъана бина болуш болу бохамми тахана цхьаццанхьа а хууш. Ахьмад-Хьаьжегара хьадала долуш долу беркатти и гон дезарх нахана. Шен халкъаца а вара, шен махкаца а вара, шен нахаца а вара, динца а вара, тӀарикъатаца а вара. Иза ма иштта нах хилуш бац. Тахана оцу Ахьмад-Хьаьжин цӀарах фонд ю вайн Аймани коьртехь йолуш. Дала Ӏалашйойла вайн мехкан Аймани. Оцу зуда ю ша гӀиллакх-гӀуллакх тӀех шегахь долуш, Илисхан-Юрт, Хьаьжин халпат юххехь, оцу юххехь кхиъна йоӀ ма ю иза, дерриг шена ган а гуш. Шен дас оцу керта латтийна долуш долу гӀиллакх а гуш. ТӀаккха оцу хе а вахана, и меттиг ларъярхьама, хехь лаьттина ву цуьнан да оцу халпат бертехь. Хьайши тӀе а оьцуш, къайлахь церан гӀуллакх а деш. Тахана оцу фондо 10-гӀачу маехь доккхуш долу сагӀанаш доллуш дуьнен чохь эр ду вай. Нохчашна хила цхьаъ. Дуьне чу лаьцна оцу беркато, оцу фондо. И сагӀанаш Шайх Мансур заманахь дуьйна схьа. Оха вайн нохчийн къоман тӀе мел деана долучу вонна, балийна, халонна, махках бахар далехь, тӀемо хӀаллакбина нах балехь, дерриге чу а лаьцна, и дерриг халкъан тӀера доккхуш долу сагӀа ду иза, и дан вайн паччахьо билгал а дина, оцу дийнахь дукха Къуръанаш доьшуш, дукха сагӀанаш доху, коьртехь лаьтташ тахана вайн Ахьмад-Хьаьжи ву-кх вайн эццехь. ТӀаккха сийлахь волчу Дала тӀаьхьа тӀейогӀучу заманахь и санна долчу вонах лардойла вай, и бала, тӀом, зулам, тӀедарах лардойла вай. Тахана ДегӀастан да ву, ДегӀастан баьчча ву, тӀаккха дина а, халкъа а дола деш стаг ву, хилар неӀматехь ду, беркатехь ду, вайгара хилучу агӀор вай гӀо дан а деза, накъостий хила дӀахӀитта а деза. Кхин хӀумма ца хилча, доӀа дан, доӀа. Бусалбанийн герз ма ду доӀа. ДоӀанаш дан деза, везан Дела, паччахь а, халкъ, мохк Ӏалашделахь. Доцу а ду. Паччахь а, халкъ, мохк Ӏалашделахь. Хьо дуьнен чохь болуш болу бусалба нах балех хьалха бахалахь. И доӀа вай массо а ламаз тӀехь, массо а доӀан тӀехь дан дезаш ду. Ахьмад-Хьаьжех дийцам дукха ду. Ӏаламат чӀогӀа. Цуьнан диканаш дийцина вер воцу чӀогӀа вара. И Средняя Азияхь ша дуьйшучу меттехь, ша нахана юкъе волчу меттехьа, нохчийн къоман сий шегахь долуш гӀиллакхаца гойтина стаг ву иза. Цуьнан сурташка хьовсуш аса даьхна долуш ду. Нохчийн куй бу цо йохачу Узбекистане дӀатиллина. ХӀунда тиллина цо? Ша нохчо вуй хаийтуш. Ша мила ву хаийтуш. ТӀаккха иштта хьал ду, дийцина вер воцуш, ор дукха даккхий беркаташ, диканаш даьлла оцу стагара. Тохара вайн дайша хьалха заманна хилла болуш нах беркате ву олуш стаг хьалха воккхуш хилла. Беркате ву олуш, куьйлан хьалха воккху олуш хилла вайн баккхийчу наха. Иштта хьалха а вела, цунна беркат тахана дуьнен чохь даржа а держий. Дала цуьнан гӀазот къобалдойла. Дала цуьнан болх дӀакхоьхьуш волуш волу Рамзан Ӏалашвойла массо а вонах, зуламах, тӀаьхь-тӀаьхьа тӀейогӀучу заман, тахана санна вайн беркате а волуш, кхиа а войла иза, ваха а войла иза. Цуьнан нана, цуьнан цӀийнан ахӀлу Дала дукха дохадойла. Вай дерриш а Дала массо а вонах, зуламах лардойла. Амин. Дела реза хуьлда, Ризван-Хьаьжа, Дала сагӀа дойла хьан, хӀора дош Дала диканца бекхам бойла. Тахана цхьаболчу нахана моьтту вайгахьара паргӀато ца атта еана ю. ТӀаккха хьайн къамелехь билгалдаьккхира иза, цхьа стаг хьалха вала, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, Ахьмад-Хьаьжа хьалха а вала, цо шен са а, дегӀ ца кхоош, шен къоман дуьхьа шен са дӀаделла. ТӀаккха хӀокху маршонна а, хӀокху паргӀатонна а хам бар вайна тӀаьхьадала хета-кх суна тахана цо хӀоккхул хӀокху паргӀатоне вай даьхна хилча, Дала декъала войла-кх, Дала гӀазот къобалдойла-кх цуьнан. Делахь рогӀера хаттар, Рамзан-Хьаьжа, хьоьга дала луур дара суна. Хьо бусалба дин декъе а вара, хаза нехан санна хьо дика хан болх беш волу. ТӀаккха хьуна муха дагадогӀу, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, Ахьмад-Хьаьжа дӀакхелхина аьлла, вайна юкъахь шийла кхаъ баьржина де? Дала декъала войла Ахьмад-Хьаьжа, дӀакхелхина де, махка тезет дара и. Махка тезет дара иза. Махка тезет хила а ца Ӏаш, бусалбачу массеран а тезет дара иза. ХӀунда аьлча аса Ахьмад-Хьаьжигара хьабаьлла болу пайдашка хьаьжа, Дала Къуръан чохь боху, астаӀизубиллахӀ: «Ва амма би ниӀмати раббика фахьаддис». Дала хьайна делла долу ниӀматаш дух-дух дийцалахь боху. Ахь и дийца мел дийца, хьуна ял ю хьуна боху. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана адамо хьуна дика дичи, цунна и бекхам бан хьан йиш яцахь, вай Ризван, Дела реза хила хьуна, аьлла, цо Ризвана хьайна дина долу дика Ризване дийцалахь, нахе а дийцалахь боху. Вай хутӀба доьшучу хенахь, рузбан дийнахь, хутӀба доьшучу хенахь, эццахь цхьа шартӀехь шартӀ ду, шен паччахьан цӀе яккха а цунна доӀа дар. Ӏабдулкъадир Гиланис аьлла, Дала даржехь, мулкахь и са ваккхарга, дика нах буьйчу заман чохь Делан къинхетам охьабуссу хьуна аьлла. ХӀинца хӀокхара массара а дика элира, Руслана, Ризвана, тӀеала-м сан хӀумма а дацара. Цо дина долу вай махканна дика, и доккха хӀума ду иза. Ахьмад-Хьаьжас дӀаболийна болу некъ, и нийса хилар, тӀаккха и бакъ хилар, и цӀена хилар таханлера вайна гуш ду хӀокху махкахь. ХӀинца со цӀа а веанчул тӀаьхьа, хӀинца 4 шо кхечи со цӀа а веана. ХӀокху 4 шарахь дуккха а турко баьхки хӀокху. Дешна, дика нах, Делах кхоьруш болу нах, Ӏедалан нах баьхки хӀокху. Цара хӀун бахара хьуна аьлча, и тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа хӀокху чохь яра хилла адама хьекъал тӀеоьцуш дац бахара. И до Ичкери йолу заман чохь. Ведананниг Мартан тӀе ваха ца ваьхьара, Мартан тӀениг Гуьмсе ван ца ваьхьара. Иштта шен-шен цхьа округаш йолуш. ТӀаккха парад муха дара хьуна аьлча, цу хенахь 9 мая дара, я вуьшта май хилла, парад муха хилар хьуна аьлча, хӀораниг вуй, паччахь ваа вацара. Ризван, иштта дуй? Руслан, иштта дуй? ХӀораниг шен Мартан тӀерниг. Уьш цхьана атака хьабар, Сиржа-Эвларнаш вуьйш хьабар, вуьйш, вуьйш хьабар, иштта шен-шен колоннаш яй. Бекъа а белла. Бекъа а белла. Ваха, даже Басаев хилайла, Масхадов хилайла, эцценна коккха ван йиш йолуш вацара. Ван йиш я, Масхадов Ингушетия кхайкхичи, через Урус-Мартан дӀаваха хӀотта ца хӀоьттира и. Догго тесна вахара иза. А тахана хьайн луъучу дӀагӀо, буьйсанна а гӀо, дийнахь а гӀо. Цу заман чохь стаг маьрша ара а ваьлла лах ца ваьхьара. Зударий-м хӀун дийцара ахь? А хӀинца вайна хӀокху чу богӀуш болу туристашка хьажа. Де дина мел долу терахь. Де дина мел долу чу богӀуш болу туристашка хьажа. Цундела тахана цо Ахьмад-Хьаьжас дӀаболийна некъ бу и. ТӀаккха эца Ахьмад-Хьаьжас дӀаболийна и уггар хьалха и муфти волчу заман чохь цунна зам вара со. ХӀинца санна. Дуьххьара и муфти хуьлучу хенахь, цунна дуьххьара зам со ву. Цо олура цу хенахь, шен ши кӀант велахь, хьо кхолахо алара цо соьга. Оцу хенахь дуьйна дӀа цо лелийна долу хӀума, хӀо Руслан ма аллара, цу хенахь оццул и кегаделла долу хан йолу заман чохь, оццул и кегаделла заман чохь, доьналла доцуш, и дӀаала не было таких. Парламентахь цо къамел дина долу хӀума, и чу дийна аравер вуй те аьлла, оццул чӀогӀа доьналла доцуш къамел дира. Иштта дарий, Ризван? Урс-Мартанахь ша берг гулбина, церан имам хӀокхо хӀоттийна волу муфти волчу хенахь, цо дӀа а ваьккхина, цара дӀа а ваьккхина, цигара ваххабисташ Урс-Мартанахь. Уьш берриш гулбелла, яра вогӀур вуй хууш. Уьш берриш гул а белла, церан Мартан маьждиг чу вахана, аша мохь хӀунда хьоькху? Аллаху акбар бохуш, мохь хьоькхуш бара. Аша мохь хӀунда хьоькху, эй? Селхана тӀом болчу хенахь шу мичахь дара, дамон, тахана мажош хӀиттинера аша. Цхьа дош цунна дуьхьал ца доккхуш, чу а вахарий, аса юкъахь къамел дина ара а велира. Къонах варий аьлча, къонах вара. Къонах вара. ТӀаккха махка кӀант варий аьлча, тхо шиъ цхьаьний дуккха а махкашка воьдура тхо шиъ. ДӀайсай. Валлахи, ас тешам ма до, Делаца дуй бууш. Кхана догӀуш долу къематдийнахь юха а ден дезар ду сайн тешам. Тхо шиъ гостиница чохь цхьана номерахь хилар. Ӏуьйкъа хенахь, со вижина Ӏачу хенахь, со иштта мелла а самаваьллачу хенахь, хьалагӀаьттина воьлхуш ма каравора суна иза. ДоӀа деш, ламаз тӀехь воьлхуш ма каравора суна. Тхо шиъ дӀасаваханчу хенахь, гостиницехь цхьана буьйса йоккхучу хенахь, иштта ма каравора суна. Ӏилма дарий? Ӏилма дара. Ийман дарий? Ийман дара. Доьналла дарий? Доьналла дара. Тахана тӀекхиъна болчарна, тӀаккха дӀо дӀай-схьай баханчарна, яра муха даьлла вайна, яра маьршо муха яьлла ца хаьа. Яра цӀийца яьккхина ю яра. Дукха цӀий Ӏайнина хӀокху чохь. ТӀаккха яра дийцар вайна тӀехь ду, хӀара кегийрхошна, тӀаккха и дийцар тӀехь ду вайна. ХӀунда аьлча яра юха-юха цӀий ца Ӏанадайта цаьрга. Дала тӀаьхье беркате йойла. Амин. Дела реза хуьлда, Рамзан-Хьаьжа, Дала диканца бекхам бойла. ТӀаккха Ӏалам-Хьаьжа, рогӀера хаттар хьоьга далор дара суна. Хьо, Ахьмад-Хьаьжа, вайца волуш хаамийн гӀирсашкахь болх беш вара хӀинца санна, тӀаккха цо беш болу болх а цунна политик нахе дӀагойтуш ду, декъе гӀур къахьоьгуш, кест-кеста цхьаьнакхетар хуьлу и хаьара тхуна цуьнца цхьаьна. ТӀаккха Ахьмад-Хьаьжа куьйгаллехь волу хан Ӏаламат стенца дагахь лаьтта те хьуна, муха йисна те хьан эсехь? ТӀом а иштта цхьа деталех аьлча, догӀу генара гӀовгӀа санна яц и. ТӀом хьо ламаз дан дӀахӀуттучу хенахь, нагахь санна тӀетоха йолалахь, соьга ца хьоьжуш, воккханиг, жиманиг араваллаш, аьлла хьо хӀотта везаш хилча, тӀеэтта йолаелча, бераш кхераделла, сихха догӀу царна къайладовла лууш хилча, воккханиг церан боларехь тӀаьхьа ца вавелча, хьо царна юкъа дӀасаийда волавелча. ТӀом ирча хьал ду. ТӀом а хьайн цхьа са лардан дезахьара, летта валлал, сиха валавелла, дӀаваллал чӀогӀа къиза хьал ду. Хьайн кхечеран синош лардан дезаш хилча, тӀаккха чӀогӀа базлуш бу и тӀом. ТӀаккха хӀинца тахана оха цхьаъ дуьйцуш цхьанний дагада тарло. ХӀокхарна дика ду, хӀокхара тахана шаьш диканаш хила дуьйцуш ду аьлла. Цу хенахь Руслан Шахаевич, хӀара нах а Ахьмад-Хьаьжин улле хӀуттучу хенахь, иза чӀагӀвелла паччахь хир ву ца бохура шуна цхьаммо, кхаа баттана ваийтина бохура шуна, цуьнца хиллачу дохко бер бу бохура шуна, юха буьтур бац шаьш цаьрца хиллачу бохура шуна, иза дӀаваьккхинчул тӀаьхьа шаьш доьзалш цхьаьна хӀаллакбийр бу бохура шуна. Шайн лахь висахь аьлла, и цунна тӀехӀоьттина лелбар шуна. ХӀунда хӀоьттинера аьлча, ас айса дуьйцучух тешархьама цу хенахь дог-ойла, са а, нехан а муха хилла хаийта, цу хенахь айса яздина, айса бохуш товш дацахь, цхьа байт йоьшур ю шуна, кхузамера кхин цкъа а дагадаийта. Зама ю дӀаоьхуш, денош а эгош, баттаций, шараций шен барам бустуш, сан халкъ ду Ӏазапехь бӀаьрхиш а Ӏенош, дуттӀелаш шайн дегнаш собаре кхойкхуш, кхочур дац мел моьттинарг вайга ма кхечи, ва лур дац мел баьхнарг вай ла ма дийзи, дай висечу дицдина вай бартах дуьйхи, ткъа вовшийн эгӀаро мохк цӀийла карчи, нохчочо нохчочун неӀалт ма эли, лулахой луларчу тезет ца вели, хуушехь харцдерг дийца молланаш буьйли, хӀун ду те хуьлуш дерг, ва везан Дели, воккханиг жимачуьнца ойхьаз ма вели, божарий зударшца гӀиллакхах буьйхи. Дела а вицвина нах Ӏеса бевли, хӀун ду те хуьлуш дерг, ва везан Дели, оьгӀазло а йина стигал ма кхуьйли, бӀаьргаш чохь бен баьхна бала охьахии, сагӀанах сискале ахарх ван дийзи, дола дан да воцуш аренаш йиси, Баррам тӀе диллина, турпалхочу дакъа санна, чевнаша цистинчохь даймохк ма биси, шаьш кхоьллинчу шайн Деле гечдар доьхуш, гуьйренна догӀа санна, адам ма дилхи. Цу хенахь сан восприятехь и хан яра-кх иза. ХӀун дийр ду а ца хууш. Хьо ала ваьлчи, дийца ваьлчи, цхьа а некъ ца гуш. Оцу хенахь тӀаккха и зама муха йисар дагахь боху хӀинца. Цу хенахь уггар коьрта сатийсам кхолбелла. Сан гуттар а туьсал Делан дикане. Ну, хӀун бахьаница хир ду те аьлла? Ахьмад-Хьаьжа бахьаница хир ду хӀара хӀинца аьлла, сатийсам кхоллаелла цхьа зама яра. ШолгӀа делахь, дика хӀун дара. Ахьмад-Хьаьжа а, цуьнца схьабаьхкинчунна Дала гӀазот къобалдойла цуьнан. Амин. Ас масале тӀехь эр ду, шайна сразу шайх ца кхеттига, шаьш ца кхеттига мостагӀа ца вора цара. Цара-м дуьхьал ваьлла лаьттинчуьнца маршалла йийр бора, муха ца вора аьлча, хӀинца Руслан Шахаев цу хенахь лейтенант вара. Тахана генерал-лейтенант. Дуьххьара соьга цхьа кассета хьая аьллера. Цу хенахь завгар волчу стага, Ахьмад-Хьаьжа ма веаний. Аса лур яц соьгара кассета, ас цуьнга лур яц аьллера. ТӀаккха начальник охраны волу соьга хьавола аьлла Руслан Шахаевича. ТӀаккха юха вогӀур вуй, ваций аьлла, со а сан жима волуш, со цхьа боккха боху моьттуш. ТӀаккха юха Руслан Шахаевича Ӏела тагийна вара. Ас боху, валлахӀи, шу шиъ гича, шуьга милла вигалур вуй хаьа, дуьйцург буьгур ву, аша бертахь вогӀур вац. ХӀун хилла? Кассета хьан ца елла, хӀунда ца елла? Руслан Шахаевича хоьттий, ахь хӀунда ца ло, оха аьлларг деш вац со. Ас боху, Руслан Шахаевич, суна муха моьтту, кассета соьгара пресс-секретаро еха еза моьтту суна, завгаро еха ца еза моьтту суна. Цхьа порядок хир деза аьлча, оцу чохь кхин а гена а ца доккхуш, хьуна дагадогӀур ду-кх иза. Всё, хьо накъост ву-кх аьлла. ТӀаккха шолгӀа делахь хӀинца шайца лелийча, гӀиллакх довзар, массарна а довзар, цхьа кӀеззиг лелийнарг довзар. Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла, хӀума муха дара, хӀинца и волччохь, тхуна цу хенахь чӀогӀа воккха хилла, дӀаволуш дуьнен чуьра хӀинца сан хенахь бен, хилла а ца хилла-кх. Вот, тӀаккха и волччохь тхо охьаховшалла цо аьллачу хенахь, тхо иштта маьнги тӀе ца ховшалла, лаьтта охьалахлора-кх массо а. И цуьнан тидам бан, хӀан, ма аьлла, когаш тӀехь ма аьлла, хьалахӀуттал бохуш, тхо оцу диван тӀе охьаховш, оццул юха, дуьхьал лелош, шаьш дӀалелош гӀиллакх дара. ХӀинца, масална, боху ас, соьга цкъа телефон тоьхна, Рамзанца, хӀун деш ву аьлла, ас Мартан чохь ву со аьлла, цхьа выходной дара. ХӀун деш ву, тхан ненан царнаш гергара нах бу, чекхйоккхуш ву-кх со иза аьлла. ХӀумма оьший, со дӀавогӀун аьлла. Цкъа ас вашига дӀалохьана аьлла, цо Ахьмад-Хьаьжига дӀаелла. ДӀаелча, цо аьлла, хӀун деш ву, иштта воллуш ву со, иштта цкъа вогӀу со еша аьлла. И хӀокхо хьо Рамзанца, ца аьлла, цо хӀокхо хьо, со шел жима волуш а цӀе а яьккхина ца боху, ненан царна ву боху, тахана охьа ма гӀерта, кхана тӀе вогӀур хьо аьлла. ХӀинца тахана вай милла бригадир ву, хьан ваьлла сиха суна оьшу эр ду, ненацо а хоттур дац, децо а хоьттур дац. Аса, со сихха цӀа йигина охьа ву аьлча, ша хьуна тахана пурба ца делла, кхана вогӀур хьо аьлла. ТӀаккха ас и тахана и хӀунда дуьйцу? Нагахь санна тахана вайн деши гӀаланаш йичи, вай гӀиллакх долуш ца хилча, чам хир бацара цунах. Но деши гӀаланаш чохь Ӏачу хенахь дог кӀаддалийта, кӀеда хила, чам хила атта ду, а цу хенахь оццул шегахь баланаш болуш, оццул шегахь проблемаш Руслан Шахаевича ма-баххара, цо рискнуть динарг шен цхьанний жизнь ма яцара, шен тӀаьхьалон, тӀаккха волуш волу стага, массаьрца а, со санна волчуьнца оццул гӀиллакх лелош хилчи, и мила хилла тӀаккха тахана шеца дуьстичи, муьлххачунна хуур ду-кх ша и лелор дарехь, дацарехь, шен бохам болчу дийнахь шегахь собар оццул хир дарехь, дацарехь. Цундела, яра, тахана вай юха-юха дийцар бу бахьана ду, Ризванас элира, хӀара юха харц тхьамданаш бовлахь, и хӀуманаш довза деза, шаьш хьайнга ладогӀа деза, хаа деза, ца деза, то есть иммунитет хила еза къоман. ХӀунда аьлча юха-юха, юха-юха цхьа гӀалаш деш лелла дойр ма дац вай. Ӏедал балхахь волу стаг атта каруш ца хуьлура. ХӀума хатта, хӀун дан деза хатта, муьлхха бахьаница а дӀабоьлхура. А 2000-м Ахьмад-Хьаьжа дӀахӀоттийначул тӀаьхьа 1, 6 сентябрь, я 6 август дара бакъдерг. Ца хаьа, дага ца догӀу сан. ТӀедеъчи, хӀинца гуттар а санна хир ду моьттуш. Тхаьш долча дӀатесна дуьсур ду моьттуш тхо долчу хенахь. Хьа а веана. Хьавейтал съёмочный группа аьлла, хьа а яйтина. Охьа а хиъна, шаьш чудогӀур ду бохуш, къамелаш ду аша деш. Шаьш чудогӀуш делахь, шаьш дӀагӀур доций хууш дуьйлуш. Тхуна аьтту ду шу чудахкахь, шу маьӀ-маьӀ тӀаьхьадолийлачул а. Оха хӀинца хьалха санна тӀевеаниг тӀеоьцуш ву, но тӀамца веаниг юхавогӀур вац аьлла. ТӀаккха цу дийнахь тхуна хиъниг, на самом деле лидер вуй, лидер ваьлла, и, лахь висахь а, Эрна хир дац аьлла. Эрна Далла гергахь хилла ца Ӏаш дуьненахь хир дац. Тахана и эрна ца хилли хаийта, хӀинца тахана вайх муьлхха а цу хенахь вийна я велла хила тарлуш дара-кх. ХӀетахь беллачеран доьзалш балха бахийта, деша бахийта бохучу хенахь ойла йо-кх. Са веллехь а цхьаммо сагатдийриг хир дара, кхин а хила аьлла. Мел доккха хӀума ду и дӀабаьллачун, хӀунда аьлча хӀора а ша шен уллера накъосташ бисинчарна дола дийр дуй хууш синтем бу. То есть цхьаллий цхьа хӀума эрна дайна дац, и гӀуно дика Ризван-Хьаьжас элира, хан мел яьлла, хан мел яьлла, боккхалш хьадохуш ду аьлла ша дерг, тӀаккха цара хаарий тера Ӏеламнах шен неӀ шорлуш бодахь, и боккха хилли хаар ду шуна элира. И боккхаллий шорлуш, тамлуш боьдуш бу хӀара тахана, шайн хӀара къомана, махкана, дина оццул пайденна хилла. Мелхо а шаьш оццул зуламе хилла, хӀетте юьхьчӀуьрг дукха том хиларна, юьхьӀаьржа хӀотта ца луш, цӀе ца баллуш, кхин а таханара деш Ӏаш волу Рамзанна, кхечарна лелош Ӏаш болу наха цаьрга ладегӀахь, юха а тӀом хир бу-кх. ТӀаккха оцу нах къам лардеш юха-юха дуьйцуш ду-кх вай. Дала тӀаьхье беркате йойла, амин, хезачунна Дала кхета, ийман, хьекъал лойла. Амин. Дела реза хуьлда, Ӏалам-Хьаьжа, Дала диканца бекхам бойла. ТӀаккха хӀинца вай цхьаьнакхетар дерзоре хьалха, Ризван-Хьаьжа, тахана вайна ма-хаъара, итолгӀа май халкъан эсан лазаман де ду вайна, цу хьокъехь вай цхьаьнакхетар дара. ТӀаккха вай 1944-чу шарахь вай къам махках даьккхинчу хенахь кхелхинарш а, иштта хӀокху шина тӀеман кампанехь кхелхина болу вай бусалба вежарий, йижарий, тӀаккха хӀара маршо вайна яккхарчу дӀакхелхина волу республикан хьалхара президент Кадыров Ахьмад-Хьаьжа дага а лоцуш, тӀейогӀуш йолу хан вайна беркате хилийтар доьхуш, Деле доӀа дахьара вайна. الحمد اللهم اغفر أحياءنا وارحمنا. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل من جميع الآفات والأمراض والبلايا. رضاء لله الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. Везачу Дала доӀан жоп деллачарех дойла-кх вай. Вайна дагадогӀу Ахьмад-Хьаьжин дешнаш, вай бӀешерашкахь тӀемаш беш ду, кхин мел бан беза вай тӀом, нах санна даха гӀерта вай бохуш, уьш дара-кх ширачу заманера хӀокху дийне кхаччалца, нохчийн халкъан тӀеман Ӏиттабелла бохамаш шен кӀоргера хьекъалца, Делах тешаш долу шен дагца лайначу къонахчун дешнаш. Дала гӀазот къобалдойла-кх цунна. Лераме хьеший, кху тӀехь вай передачина лерина йолу хан чекхйина ерзий, веза а сийлахь волу АллахӀ Дела реза хуьлда шуна, Дала диканца бекхам бойла шуна, Дала тахана вай гина йолу хӀокху маршонах а, хӀокху паргӀатонах Дала хьега а ма дойла вай, Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.